Iawn, wel, plis trowch gyda fi i 1 Samuel 25, a dyn ni'n mynd i ddarllen nid o'r dechrau, mae'r benod yn hir, ac felly fyddai'n llanw'r gaps i chi, ond byddwn ni'n dechrau yn adnod 23. So 1 Samuel 25, adnod 23, a byddwn ni'n mynd at ddiwedd y benod. Falle bydd e ddim yn ei lot o synwyr i ni nawr, ond bydd y cyfan yn dod i'r amlwg mewn munud. Pan welodd Abigail Ddafydd, brysiodd i ddisgyn oddi ar yr asyn, ac ymgrymodd ar ei hwyneb a phlygu i'r llawr o flaen Dafydd. Wedi iddo syrthio wrth ei draed, dywedodd, arna fi, syr, y bydded y bai. Gad i mi egluro nawr a gwrando dithau ar eiriau dy wasanaethferch. Paid â chymryd sylw o'r dihiryn yma, Nabal. Y mae'r un fath a'i enw, Nabal, sef ynfyd yw ei enw, ac ynfyd yw ei natur. Ni welais i dy wasanaethfech mor llanciau a anfonais di, syr. Felly nawr, syr, cynwired a bod yr arglwydd yn fyw a thithau hefyd, gan i'r arglwydd dy atal, rhag dod i dywallt gwaed a dial drosod dy hun, bydded dy elynion a'r rhai sy'n ceisio drwg i ti, syr, fel Nabal. A nawr, daeth dy wasanaethferch a'r hodd honni ti, syr, i'w rhoi i'r llanciau sy'n dy ganlyn. Maddau gamwri dy wasanaethferch, oherwydd yn sicr bydd yr arglwydd yn creu olyniaeth sicr i ti, syr, am dy fod yn ymladd brwydrau'r arglwydd, a byth ni cheir dim bai yn not. Os bydd unrhyw ddyn yn codi i dderlyd ac i geisio dy fywyd, bydd dy fywyd di, syr, wedi ei rwymo yn rhwymyn bywyd gyda'r arglwydd dy ddiw. Ond bydd bywyd dy elynion yn cael ei hyrddio fel carreg o ffon dafl. A phan fydd yr arglwydd wedi gwneud daioni i ti, syr, yn ôl y cyfan a addawodd amdanat, ac wedi dy osod yn arweinydd dros Israel. Ni fydd hyn yn ofid nac yn boen cydwybod i ti, sef dy fod wedi tywallt gwaed heb achos i ddial drosod dy hun. A phan fydd yr arglwydd wedi bod yn dda wrth itser, cofia dy wasanaethferch. Dywedodd Dafydd wrth Abigail, bendigedig fyddo'r arglwydd, Duw Israel, a mi ddod â anfon di heddiw i'm cyfarfod. Bendith ar dy gyngor ac arna tithau, a mi ti fy atal heddiw rhag dod i dywallt gwaed a dial drosodd fy hun. Yn wir i ti, cynwired a bod yr arglwydd Duw Israel yn fyw, yr un am hataliodd rhag dyddrygu, ond i bai dy fod wedi brysio i ddod i'm cyfarfod, ni fyddai'r un gorew ar ôl gan Nabal erbyn y bore. Derbyniodd Dafydd o'i llaw yr hyn a ddygodd iddo, a dywedodd wrthi, dos adre mewn heddwch, edrych yr wyf wedi gwrando arnat a chaniatau dy gais. Pan ddaeth Abigail yn ôl at Nabal, yr oedd ganddo wledd yn ei di fel gwledd brenin. Am fod calon Nabal yn llawen ac yntau'n feddw iawn, ni ddywedodd hi wrtho yr un gair, bach na mawr, hyd y bore. Tranoeth wedi Nabal sobri, dywedodd ei wraig yr hanes wrtho, ac aeth ei galon yn farw o'i fewn, ac aeth yntau fel carreg. Ymhen tua 10 diwrnod, trawodd yr arglwydd Nabal a bu farw. Pan glywodd Dafydd bod Nabal wedi marw, dywedodd, bendigedig fyddo'r arglwydd, sydd wedi dial drosof am y sarhad gan Nabal. Mae wedi atal ei was rhag gwneud camwedd, ac wedi talu'r pwyth yn ôl i Nabal. Yna fe anfonodd Dafydd a chynnig am Abigail i'w chymryd yn wraig iddo'i hun. Daeth gweision Dafydd i Garmel at Abigail a dweud wrthi, y mae Dafydd wedi'n hanfon ni atat i'th gymryd yn wraig iddo. Ar unwaith, ymgrymodd hithau i'r llawr a dweud, dyma fi, yn barod i olchi traed gweision farglwydd fel ceithwerch. Paratodd Abigail ar unwaith i fynd, a marchogodd ar gefn asyn gyda 5 o'i morynion i'w chanlyn a dilyn y geswyr Dafydd, a daeth yn wraig iddo. Priododd Dafydd hefyd a Hinoam o Jezreel, a by'r ddwy yn wragedd iddo. Yr oedd Saul wedi rhoi ei ferch Michal a fi'n wraig i Dafydd i Palti, fab Lais, oedd o Galim. Amen.
Iawn. Wel, os chi wedi bod yma dros rhai wythnosau, chi'n gwybod nawr, ni wedi ail ddechrau ni'n Samuel, mae hwn yn dod fel ychydig bach o curveball i'r hanes, i'r narratif, i'r stori ychydig bach. Achos hyd yma, i ni wedi bod yn edrych ar Dafydd a Saul, a'r frwydr yma sy'n mynd mlaen, nid rili rhwng Dafydd a Saul, ond rhwng Saul a'r arglwydd. Mae Saul yn dewis erlyd Dafydd, a mae Dafydd yn dianc, a mae wedi bod yn chydig bach o cat and mouse, nag yw e, bach o un yn dod ar ôl y llall. Ond yn sydyn, mae gyda ni pennod 25 sydd yn cyfeirio'n sydyn at Dafydd ac Abigail. Mae'r fenyw yma'n dod mas o Ninman. Ond mae hwnna'n darlunio rhywbeth i ni am fywyd, nag yw e. Yng nghanol bywyd, mae pethau bizar yn gallu digwydd, mae pethau od yn gallu digwydd i ni. Ond mae'r arglwydd ar waith fan hyn. Mae'r arglwydd mewn gwirionedd yn paratoi Dafydd, calon Dafydd. Nid damwain yw e fod hyn yn digwydd o gwbl. Mae hi'n dod ar yr union amser cywir mwyn cynorthwyo Dafydd. Mwyn cadw Dafydd mewn gwirionedd, mae hi'n cael ei defnyddio yn offeryn yn llaw Duw, a dyna fyddwn ni'n gweld bore yma gobeithio. Ac felly, beth fi'n gweddio dros y testun cyfan y bore yma yw bod ni'n gallu gweld pwy bynnag mor bizar falle yw'r sefyllfa chi'n gallu ffindio chi'n ynddo, dyw hynny ddim yn golygu fod yr arglwydd ddim ar waith yn y canol a fod gyda fe bwrpasau trwy hynny. Beth bynnag sydd yn digwydd, lle bynnag i chi arni, mae yna adegau mewn bywyd sydd yn, mae pethau'n dod mas o Ninman. Chi'n meddwl, beth sy'n digwydd? O'n i ddim yn disgwyl hwnna. Ond mae'r arglwydd ar waith. A'n cyfrifoldeb ni yw trial gallu gweld wel, beth mae'r arglwydd yn ei ddweud wrthyn ni? Beth mae'r arglwydd yn ei wneud yn ein canol ni? Lle i ni nawr? Felly, beth bynnag sydd yn digwydd yn ein bywydau ni, beth mae'r arglwydd yn ei wneud? Nid ein bod ni'n trio dyfalu meddwl yr arglwydd, ond ein bod ni'n ceisio gweld ewyllus yr arglwydd ar ein cyfer ni, cyfeirio yr arglwydd. Ddewn ni at hynny mewn munud, gobeithio. Ond cyn hynny, crynodau bach o'r hanes i ni. Fes chi edrych yn ôl nawr i ddechrau'r bennod yn eich Beiblau. Ni'n gweld rhai pethau'n digwydd a dwi'n mynd i amlygu nhw i ni wrth i ni fynd mlaen, ond byddwch chi'n gweld nhw yna. Mae'r bennod yn dechrau gyda Samuel yn marw. Nawr mae hwnna'n beth mawr. Mae Samuel yn marw yn beth mawr oherwydd mae Samuel wedi bod yn sianel i'r arglwydd i siarad mor aml gyda'i bobl Israel. Ac mae'n debyg mewn ymateb i hynny fod Dafydd yn mynd i rywle o'r enw Maon. Fel petai yn mynd yna falle i feddwl dros goblygiadau Samuel yn marw. Ac yn ei daith i Maon ac yn Maon mae'n dod ar draws Nabal y dyn yma. A mae'n gwarchod pobl, bugeiliaid Nabal ar y pryd. Mae'n helpu nhw, mae'n edrych ar ei ôl nhw, mae'n ei trin nhw yn dda. Dafydd a'i filwyr te, yn edrych ar ôl Nabal. A ni'n dysgu rhywbeth am Nabal. Mae Nabal yn gyfoethog ac yn llwyddiannus, ond i ni hefyd yn dysgu fod Nabal yn galed ac yn anghwrtais. Ar y llaw arall wedyn, ni'n dysgu am ei wraigau, Abigail. Beth sy'n cael ei ddweud am Abigail? Wel, mae Abigail yn ddeallus ac yn olygus. Un dydd te, mae Dafydd yn anfon 10 negesydd at Nabal ac yn dweud, dyn ni'n dod ar ran Dafydd, dyn ni wedi bod yn edrych ar ôl dy fugeiliaid di ac yn gwarchod dy dir di, nawr plis wneud i gydnabod hynny te, ein gwobrwyo ni fel petai am hynny, trwy roi rhywbeth i ni, bwyd i ni, supplies i ni, ein cynorthwyo ni. A mae Nabal yn ateb yn adnod 10, pwy yw'r Dafydd yma? Mae'n gwybod yn iawn pwy yw Dafydd. A mae rhyw fath o, who is he? Pwy yw e i ofyn hynny ohono fi? Pan bod e'n heiddi hynny? Wel, pan mae Dafydd yn clywed, mae yn ymateb yn llym. A mae'n dweud, reit, dyn ni'n mynd i gael ein cleddfau'n barod a dyn ni'n mynd i ladd. Nid yn unig Nabal, ond pob un sydd yn gweithio i Nabal hefyd. Newn ni ddangos i Nabal pwy yw Dafydd. Yn y cyfamser, mae Abigail, o ddim yna pan ddath gweision Dafydd, mae hi'n clywed
am yr hanes, a mae'r llanc sy'n dweud wrthi hi yn tystio i pa mor dda mae Dafydd a'i bobl wedi bod tuag atyn nhw. A felly mae hi yn brysio i nôl 200 orth o fara, 2 botel o win, 5 dafad, 27 kg o greision, 100 swp o rawnwyn a 200 o ffigys. As you do, mynd i big shop, fyddwn ni'n galw hwnna, big weekly shop hwnna. A mae hi'n ei llwytho nhw ar y synod ac yn mynd gyda'r gweision o'i blaenau hi, dweud dim gair wrth Nabal ac yn mynd i gwrdd â Dafydd wrth iddo fe ddod i ymosod. Wel, wrth iddo fe ddod, mae hi'n cwrdd â fe. A mae Dafydd eisoes wedi dweud, adnod 21 a 22, dwi wedi wastio fy amser yn gwarchod Nabal a'i ddynion. Mae Nabal wedi talu da gyda drwg, ac felly dwi am eu lladd nhw i gyd. A mae hwnna'n dod â ni nawr at y darlleniad, lle mae Abigail yn dod a mae hi'n pledio o flaen Dafydd. Ac yn sgil hynny, mae beth ddigwyddodd yn y darlleniad yn digwydd, a dyna fyddwn ni'n canolbwyntio arno y bore yma te. Ond cyn hynny, dim ond i nodi rhai pethau o'r darn cyntaf yna yn sydyn. Mae Nabal yn ffwl. Mae Nabal yn ffwl. A mae yr awdur eisiau i ni i weld hynny. Gymaint o ffwl yw'r dyn yma. Mae eisiau ni weld ffolineb y person yma sydd yn gyfoethog ac yn llwyddiannus, ond eto'n galed ac yn anymunol. Mae Dafydd wedi bod yn dda tuag at Nabal. Mae wedi bod yn garedig tuag at fe. Mae wedi edrych ar ei olau. Ac yn lle talu da am dda, mae e'n talu drwg am dda. Mae Dafydd wedi bod yn dda a mae'n talu drwg yn ôl. A mae e'n sarhau Dafydd trwy ddweud, pwy wyt ti? Pwy wyt ti i ofyn i fi am unrhyw beth? Dim ti sydd wedi gwneud y gwaith yma. Dim ti sydd wedi gweithio'n galed i gasglu'r holl stwff yma. Fi sydd wedi. A dyn ni'n gweld rhywbeth o ffolineb dynoliaeth fan hyn mewn gwirionedd. Ffolineb natur pechod fan hyn, achos dyna'n aml agwedd ein calon ni tuag at Dduw. Pwy wyt ti ddweithio ni bod ti'n yn heiddi cydnabyddiaeth am dy ddaioni a dy warchodaeth tuag ato ni ar y glwydd? Wel, fe yw'r creawdwr, fe yw'r cynhaliwr, fe yw'r un sydd wedi rhoi popeth i ni. Mae e'n deilwng o bob clod, o bob cydnabyddiaeth. Ac eto, fel Nabal, edrychwch ar adnod 11, mae'n ddiddorol iawn. Aw i fi, Nabal sy'n siarad a mae'n dweud, aw i fi i gymryd fy mara am dŵr a'r cig a leddais ar gyfer fy nghneuwyr a'i rhoi i ddynion na on o ble y maint. Fi. Fi sydd wedi creu, fi sydd wedi gwneud y gwaith i gyd yn stwff fi yw nhw. Ond y reality yw, os nag oedd Dafydd wedi gwarchod nhw yn y lle cyntaf, bydden nhw ddim wedi llwyddo. Bydden nhw ddim lle oedden nhw, bydden nhw ddim yn llwyddiannus, ond i bai fod Dafydd wedi rhoi gofal, wedi rhoi cymorth iddo fe. Yn gallu bod mor aml fel na gyda'r arglwydd, yn methu gweld cynhaliaeth gofal yr arglwydd. Popeth mae'r arglwydd wedi rhoi i ni. Edrych ar yr hunan, beth mae e'n meddwl mae yn ei roi. Ac ymateb Dafydd te. Beth yw ymateb Dafydd? Wel, mae eisiau lladd Nabal a pawb arall sy'n rhan o sefyllfa. Mae e'n gynddeiriog, fuming. A fi'n credu bod hanes wythnos diwetha ni'n helpu ni ddeall pam. Chi'n gweld pan nath Dafydd ddod yn erbyn Saul, beth ddigwyddodd? Dyma fe'n talu drwg gyda da. Oedd Saul yn ddrwg tuag at Dafydd, yn ddrygionus tuag at Dafydd, ond mae Dafydd yn talu fe nôl gyda daioni. Dyw e ddim yn ei ladd pan gath e'r cyfle. A mae'n dangos gras tuag ato fe. Ond nawr, mae wedi dangos daioni tuag at Nabal, a mae wedi derbyn drwg am dda. A mae mor grac. A nag ni'n gallu bod fel na weithiau? Nag chi wedi bod mewn sefyllfa fel na, lle chi wedi bod yn trial talu da i rywun arall am drygioni, a chi wedi gweld, chi wedi tywallt gras tuag at rywun,
A wedyn chi wedi mynd ati i dywallt rhagor o ras a daioni tuag at rhywun a maen nhw wedi talu nôl gyda drygioni. Chi wedi dangos cariad tuag at rhywun a maen nhw wedi talu nôl gyda drygioni. Ac yn eich calon chi'n mynd, how dare they? How dare they? Sut allan nhw'n neud hynny? Fi wedi bod mor dda tuag atyn nhw. A maen nhw wedi talu nôl gyda drwg. A chi eisiau talu'r pwyth yn ôl. Chi eisiau dial. A dyna'n union sydd yn digwydd i Dafydd fan hyn. Mae e'n ymateb yn emosiynol, mae e'n ymateb yn gynddeiriog, a mae e'n meddwl am yr anghyfiawnder yma sydd wedi cael ei wneud iddo fe. Iddo fe, tuag ato fe. A fi'n gobeithio bod ni'n gallu unieithu gyda hynny, neu o leia deall pam fod Dafydd yn teimlo fel yna, ond mae hefyd wedi colli golwg ar y prif bwynt ym mhennod 24. Hynny yw, nid bod wedi cael ei wobrwyo am dalu da gyda drwg, ond bod wedi disgwyl wrth yr arglwydd. Bod ddim wedi mynd o flaen ewyllus Duw. Chi'n cofio'r pwynt? Gath gyfle i ladd Saul, nath dorri cornel y wisg i ffwrdd, a dyma yr arglwydd yn pigo i gydwybod dweud, na, nid y job di yw i chwarae Duw, fi sy'n arglwydd. Ti ddim i fynd â lladd ein einiog Duw, ti ei ddisgwyl wrth yr arglwydd. Ac felly mae wedi colli golwg ar hynny nawr, nag yw e? Mae wedi colli golwg, dyw e ddim yn disgwyl wrth yr arglwydd, mae eisiau mynd a cymryd materion i'w ddwylo ei hunan a dial yn ôl. A beth ni'n gweld yw y frwydr yma rhwng y cnawd a'r enaid, unwaith eto yn mynd mlaen. Chi'n cofio pennod 23, beth welson ni'n fyna? Fod wedi ymofyn wrth yr arglwydd, fod wedi ceisio'r arglwydd. Arglwydd, beth wyt ti am i fi wneud? Sut wyt ti am i fi fyw? Ydy Dafydd yn gwneud hynny fan hyn? Nag yw. Mae'n colli golwg. Chi'n gweld, dyma'n aml beth sy'n digwydd pan ni'n mynd yn grac a pan ni'n ffocysu ar yr hunan. Mae Duw mas o'r pictiwr fan hyn. Yn sydyn, mae'n meddwl, mae yna anghyfiawnder wedi digwydd i fi, a fi eisiau sorto fe mas. Ac felly mae e'n cael y cleddyfau yn barod, mae e'n barod i ymosod. Ond, mae'r arglwydd yn raslon. A mae'r arglwydd yn raslon yn y ffordd mwyaf anisgwyl, trwy Abigail, o bawb. Mae'r arglwydd gyda Dafydd fel toddler sydd gyda reins arnyn nhw. Chi'n gwybod beth fi'n sôn am? Chi'n gwybod y toddlers na, mae fel harnes arnyn nhw? Dyna pwy yw Dafydd fan hyn. Mae'r arglwydd yn gadael i Dafydd fynd rhywfaint, ond mae ar y reins. A mae'r arglwydd yn rhoi ar y reins fel petai ni'n tynnu nôl ar y reins yna trwy Abigail, trwy y ferch yma. Nawr, ar y pryd, a mae rhaid cofio hyn yn y cyd-destun yma, doedd gwragau ddim â statws. Doedd gwragau ddim â unrhyw fath o ddylanwad yn sut oedd dynion a teuluoedd yn gwneud busnes ac yn arwain eu teuluoedd. Oedd hi neb. Ac eto, dyn ni'n gweld sut mae'r arglwydd yn ei defnyddio hi mewn ffordd anhygoel. Anhygoel mwyn dangos gras tuag at Dafydd. A mae hi'n dod fel canolwr, mediator, mae'n sefyll yn y bwlch. A dyna beth ni'n mynd i edrych arno, dyn ni ddim yn gwybod lot amdani hi mewn gwirionedd, fel wedys i, mae hi'n olygus ac yn ddeallus, ond yn fwy na hynny, mae hi'n dduwiol. Mae hi'n dduwiol. Nawr, pam bod fi'n dweud bod hi'n dduwiol? Wel, oherwydd bod hi'n sensitif i addewidion ac i fwriadau Duw. A'i phrif gonsern hi yn y sefyllfa yw nid gwarchod Nabal, nid gwarchod ei hunan, ond sicrhau fod Duw yn cael ei anrhyddeddu. Na chi beth anhygoel? Fod gwraig yn dod mas o nunman, a mae hi â chonsern dros fod Duw yn cael ei anrhyddeddu. A dwi'n gweddio bydd hi'n esiampl i ni y bore yma. Felly, dyn ni'n mynd i edrych ar yr apel yma o adnod 23 ymlaen.
Be mae hi'n neud? Wel, mae'n gyrru anrhegion ymlaen i ddechrau'r supplies yma. Wedys i'r siop mawr mae wedi casglu. A mae eisiau rhoi cydnabyddiaeth i Dafydd. Mae'n heifi nhw. A mae'r gweithwyr yn heifi nhw am yr hyn maen nhw wedi wneud. A wedyn, yn wahanol i Nabal y ffwl, sydd wedi bychanu Dafydd, mae hi'n plygu o flaen Dafydd, eneiniog Duw, ac yn cydnabod drygioni Nabal. Mae'n ostyngedig, mae'n plygu lawr a mae'n dweud, gad i fi gymryd y bai. Ych chi ddiddorol, gad i fi gymryd y bai. Ond jyst gad i fi esbonio, please. Gwrando ar beth gen i'w ddweud gyntaf, mae hi'n dweud. A mae hwnna'n ddiddorol, mae fod yn cymryd y bai os di Dafydd ddim yn hapus gyda'r esboniad. Ond mae hi'n hyderu fod gyda hi rhywbeth i'w ddweud wrth Dafydd sy'n mynd i newid ei feddwl e. Fi'n credu bod hwnna'n beth mawr. Mae hi'n hyderu yn y gair sydd ganddi hi i'w ddweud. Oherwydd gair yr arglwydd yw e, nid ei gair hi. A wedyn mae'n mynd mlaen i ddweud rhywbeth sydd i weld yn eitha cheeky falle. Anwybydda Nabal. Ignora beth mae wedi dweud. Ffwl yw e. Just fel ei enw fe. Mae'n golygu ffwl a dyna beth yw e'n ei natur. Mae'n swnio fel bod hi'n bod yn eitha harsh, nag yw e? Eitha cas tuag at ei gŵr. Ond beth mae hi'n mewn gwirionedd yn neud yw, mae hi'n cydnabod ffolineb ei gŵr hi. Mae e wedi bod yn dwp. Mae wedi bod yn dwp i anwybyddu yr hyn ti wedi wneud drosto ni, Dafydd. Mae hi'n cydnabod ei bechod ar ei ran e. A mae'n esbonio, o'n i ddim yna i allu cnoco sens yn ei ben e pan ddath y dynion i ofyn am fwyd ac am help. Ond, mae hi'n dweud, a mae hwn yn bwysig, 26, adnod 26 ymlaen. Mae hi'n pwyntio Dafydd at fwriadau Duw. Dyma mae hi'n dweud. Felly nawr, Syr, cynwired y bod yr arglwydd yn fyw, a thithau hefyd, gan i'r arglwydd dy atal rhag dod i dywall gwaed a dial drosod dy hun, bydded dy elynion a'r rhai sy'n ceisio drwg i ti, Syr, fel Nabal. Nawr, o'n i'n meddwl mae Abigail oedd wedi rhwystro fe. Ond mae hi'n dweud, nid Abigail sy'n dy rhwystro di, yr arglwydd sy'n dy rhwystro di. Mae hi'n dod yn enw yr arglwydd. Mae hi'n dod a mae hi'n sefyll yn y bwlch ar ran yr arglwydd. Mae'n dweud yn hyderus. Mae Duw eisiau ti beidio wneud hyn. Mae Duw yn dy rhwystro di fan hyn. A chi beth mawr i fod mor hyderus yng ngair yr arglwydd. Ond dyw hi ddim yn ei ddweud yn ei nerth ei hunan, neu gyda'i awdurdod ei hunan. Mae hi'n mynd mlaen i ddweud pam mae hi'n credu hyn ac yn gwybod hyn. Mae hi'n gwneud nid mwyn cael Nabal mas o drwbl. Nid y ddadl yw, please nid i adael i Nabal fynd, mae'n ffwl, dyw e ddim yn deall beth mae'n neud, mae'n bach yn slow. Na, dim o gwbl. Mae hi'n dweud wrtho fe, gad Nabal i'r arglwydd. Neith yr arglwydd ddelio gyda Nabal, ond ti'n colli golwg ar beth mae'r arglwydd wedi dalw di i wneud, Dafydd. Ti'n anghofio beth mae'r arglwydd wedi galw ti i wneud, sef i geisio ei ewyllus ac i aros o dan ewyllus yr arglwydd. Sylwch, yn awr daeth dy wasanaethferch, adnod 27, a'r rhodd hon i ti yw rhoi i'w llancus sy'n dy ganlyn. Maddau dy gamwri dy wasanaethferch, oherwydd yn sicr bydd yr arglwydd yn creu olyniaeth sicr i ti, Syr. Am dy fod yn ymladd brwydrau'r arglwydd, a beth ni cheir dim bai ynot. Mewn geiriau eraill, stica at brwydrau'r arglwydd, nid dy frwydrau ti eisiau mynd off a brwydro dy hunan, yn dy enw dy hunan a dial droso ti dy hunan. Ti'n frenin yr arglwydd. Ti i fyw i blesio'r arglwydd, nid ti dy hun. Ac yn sydyn, mae Dafydd, mae Duw yn ei gwaith trwy Abigail yng nghalon Dafydd. Mae'n dechrau gweld, mae hon yn siarad gyda fi fan hyn.
Dwi ddim jyst yn trial tynnu fy sylw i ffwrdd yn abal. Mae'n amlygu rhywbeth am fy nghalon ni. Yn lle fy mod i yn gweddio ac yn ceisio'r arglwydd am ei ewyllus e drosto fi, dwi'n ymddwyn mewn impuls. Dwi'n ymddwyn fy mwyn fy hunan. Dwi'n dial fy mwyn fy hunan. A mae'n mynd ymlaen i ddweud, adnod 29, os bydd unrhyw ddyn yn codi eith erlyd ac i geisio dy fywyd, bydd dy fywyd di, ser, wedi ei rwymo yn rhwymyn bywyd gyda'r arglwydd dy ddiw. Ond bydd bywyd elynion yn cael ei hyrddio fel carreg o ffond afol. Mae hi nawr yn dweud wrth Dafydd, edrych, mae pwy bynnag sy'n dod yn derbyn di Nabal neu pwy bynnag arall, maen nhw'n mynd i gael ei delio gyda nhw, i taflu ffwrdd fel carreg o ffond afol. Ond rwy ti mewn rhwymyn cariad gyda'r arglwydd, ti'n ddiogel yn wyl o'r arglwydd. Os dim eisiau ti fynd a dial gyda Nabal, ti'n saff yn wyl o'r arglwydd. Ymddiried yn yr arglwydd. A sa'n gwybod amdano chi, ond wrth i fi ddarllen hwnna, ni jyst yn meddwl, sut mae'n gwybod y pethau mae gyd? Sut mae'n gwybod? Sut mae'n dod i ddeall? Mae fe yw yr un sydd yn eneiniog Duw, yr un sydd yn cael ei alw i ymddiried yn yr arglwydd. Ac os nag yw hwnna'n ddigon rhyfeddol, edrychwch ar adnod 29 i 31. 30 i 31. A phan fydd yr arglwydd wedi gwneud daioni i ti, ser, yn ôl y cyfan a ddawodd amdanot, ac wedi dy osod yn arweinydd dros Israel. Ni fydd hyn yn ofid nac yn boen cydwybod i ti, sef dy fod wedi tywallt gwaed heb achos i ddial drosot dy hun. Mae'n dweud wrtho fe, pan fyddi di'n dod yn frenin ar Israel, sut mae'n gwybod hynny? Byddi di'n gallu edrych yn ôl gyda cydwybod lan, oherwydd bod ti ddim wedi dial drosot ti dy hun. Ti wedi gadael i'r arglwydd i ddelio gyda pethau. Dyna mae'n dweud fyna'n syml. Mae gyda'r ferch yma, Abigail, insight i mewn i ewyllus Duw, pwrpasau Duw, llaw Duw ar waith y mywyd Dafydd. Mae'n cael ei defnyddio'n offeryn fan hyn i helpu Dafydd i beidio edrych ato fe'i hunan. Dyw hwn ddim yn ffer i fi. Dwi eisiau talu'r pwyth yn ôl. Ac yn hytrach i edrych lan a gweld beth sy'n yr arglwydd i ddweud yn y sefyllfa yma. Sut mae'r arglwydd yn delio gyda'r galon fan hyn? Os bydde fe'n codi ei olygon tuag at yr arglwydd, os bydde fe'n cael ei atgoffa, fel mae'n cael ei atgoffa, mae'r arglwydd wedi dy alw di i ymladd i frwydro fe, nid i fynd a ymladd dy frwydro di dy hunan. Yn sydyn, mae'n gwybod bod beth oedd e'n mynd i wneud yn wrong. Mae'n gwybod bod e'n mynd tu hwnt i ewyllus yr arglwydd. Nid o flaen ewyllus yr arglwydd tro yma, ond tu fas i ewyllus yr arglwydd. A mae hyn i gyd yn paratoi Dafydd mwyn bod yn frenin sydd yn ddiwio, yn frenin sydd yn plesio'r arglwydd. Chi'n gweld ym Mhenod 24, beth i ni'n gweld yw fod Dafydd yn cael ei ddysgu paid a mynd o flaen yr arglwydd. Paid a mynd o flaen ewyllus yr arglwydd. Disgwyl wrth yr arglwydd. Yn y benod yma, dyn ni'n gweld Dafydd yn cael ei ddysgu paid a mynd tu fas i ewyllus yr arglwydd. Paid a gwneud pethau yn dy nerth dy hunan. Paid a defnyddio dy awdurdod a dy filwyr a dy allu mwyn dial drosod ti dy hun. Ti yna mwyn ymladd brwydrau'r arglwydd, nid rhoi dy hunan. Ymddiried yn yr arglwydd i wneud y gweddill. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n wers i ni, nag yw e? I beidio mynd o flaen ewyllus yr arglwydd, ond hefyd i beidio mynd tu fas i ewyllus yr arglwydd. Pan dyn ni'n byw ein bywyd fel Cristnogion, fe yw'r capten. Fe sydd yn lliwio y cyfan. Fe sydd i ddweud beth sy'n iawn, beth sydd ddim yn iawn. A mae hwnna'n golygu, ym mhob un sefyllfa, mae rhaid gofyn y cwestiwn, wel arglwydd, sut wyt ti'n arwain? Beth sydd gen ti ddweud wrthai? A beth sy'n rhyfeddol yw gras yr arglwydd pan ni'n colli golwg ar hynny ac yn anghofio hynny, yn aml oherwydd ein impulses neu bod ni'n grac a bod ni eisiau mynd ymddwyn yn ddwl yn ein nerth ein hunain, mae hyd yn oed yn gallu darparu pobl eraill i ddod fel negeswyr, fel canolor, fel Abigail fan hyn,
i'n atgoffa ni o hynny. Dyna yw hyfrydwch yr eglwys, wrth gwrs, bod ni fel brodyr a chwiorydd hyd yn oed yn gallu cael ein defnyddio, a bod y gair yr un ffordd yn gallu cael ei ddefnyddio i ddod â ni yn ôl. I fod yr reins yna, mae'r arglwydd yn ei ddefnyddio i'n tynnu ni'n ôl yn saff ato fe. Ond hynny, mae yna rhywbeth yn gorfod digwydd yng nghalon Dafydd. Mae rhywbeth yn gorfod digwydd yng nghalon Dafydd. Mae e'n gorfod einau ymostwng neu gwrthod. Hynny yw, gallai Dafydd ymateb i beth sy'n digwydd fan hyn a dweud, na, sori, mae'n rhy hwyr. Sa'n gwybod chi wedi gwneud hyn o blaen? Na, chi dal yn grac. Chi dal yn meddwl bod chi'n iawn. Na, mae'n rhy hwyr. Fi wedi gweud nawr, fi wedi gweud bod Nabal yn mynd i farw, fi wedi gweud bod fi'n mynd i ladd i ddynion e, so that's it. Fi'n mynd i wneud e. Pen galed. Chi'n gallu bod fel yna weithiau? Fi yn. Ond chi'n gweld pan mae'r arglwydd yn siarad, pan mae'r arglwydd yn delio gyda'n calonnau ni, dyna sy'n meddalu. A dyna sut ni'n gwybod fod y fenyw Abigail yma oddi wrth yr arglwydd. Oherwydd mae e'n toddi calon Dafydd. A mae ymateb e'n dangos i ni sut mae'r arglwydd yn gallu meddalu'n calonnau ni, achos dyw ei ffocws yn yr ymateb ddim ar Abigail. Mae e'n deall pwy sy'n siarad, nid hi sy'n siarad, nid hi sy'n gweithredu, yr arglwydd sy'n gweithredu. A dyna sy'n hyfryd. Edrychwch ar adnodau 32 i 35. Bendigedig fyddo'r arglwydd, medde Dafydd, Duw Israel, a mi ddod y anfon di heddiw i'w cyfarfod. Bendith ar dy gyngor ac ar y tithau, a mi ti fy atal heddiw rhag dod i dywall gwaed a dial droso fy hun. Yn wir i ti, cynwired y bod yr arglwydd, Duw Israel yn fyw, yr un am hataliodd rhag dyddrygu, ond i baid y fod wedi brysio i ddod i'w cyfarfod, ni fyddai'r un goryw ar ôl gan Nabal erbyn y bore. Na chi ymateb. Bendigedig fyddo'r arglwydd Duw Israel am i ddod y anfon di. Mae'r arglwydd ar waith. Mae'r arglwydd wedi anfon y reins yna i dynnu fi nôl. Mae di'n atgoffa fi bod fi'n ymddwyn. Chi'n sylwi be wedodd e? I'n atal heddiw rhag dod i dywall gwaed a dial droso fy hun. Yn meddwl am fy hunan. Yn neud pethau fy mwyn fy hunan. Nid mwyn yr arglwydd. Dyn ni'n bobl wrth natur, a mae rhaid i ni nabod ein calonnau. I ni eisiau gwneud penderfyniad i blesio'r hunan. I ni'n gweithredu droso ni'n hunan mor aml. Ond fel Cristnogion, dyn ni wedi cael ein galw i weithio, i weithredu, i fyw dros yr arglwydd. Ac felly mae angen golwg ar yr arglwydd arno ni. Cael ein atgoffa o bwrpasu'r arglwydd, o ewyllus yr arglwydd. Nid o'n ewyllus ni. Chybod pan dyn ni'n gweddio, gobeithio, pob peth, be bynnag dyn ni'n gweddio, yn unol ag ewyllus yr arglwydd. Os yw e'n plesio'r arglwydd, os yw e'n ôl dy ewyllus di arglwydd. Ond mor aml, pan dyn ni'n byw bywyd, dyn ni ddim yn meddwl am hwnna. Dyn ni'n meddwl am beth i fi moyn. A mae'n bwysig deall hynny, yn ein natur ni, a gweddio arglwydd amlyga dy ewyllus i fi. Gwna fi'n sensitif i darweiniad. Anfon pobl pan dwi'n syrthio i dynnu fi nôl. Dangos i fi yn dy air wrth i ti dynnu fi nôl. Mwyn i fi fyw bywyd yn unol â dy ewyllus di, dy bwrpasau di. Chi'n gweld mae Dafydd yn syrthio ar ei fai. Mae e'n cydnabod a mae e'n clodfori'r arglwydd. Bendigedig fyddo'r arglwydd. Diolch arglwydd. Dwi wedi bod yn stupid. Dyna mae'n dweud fan hyn, mae'n gwirionedd. Dwi wedi cael fy achub rhag canwedd. Mae'n dweud hynny, sylwch, nes ymlaen adnod 39. Pan mae'n clywed fod Nabal wedi marw, mae'n dweud, bendigedig fyddo'r arglwydd sydd wedi dial drosof am y sarhad gan Nabal, y mae wedi atal ei was rhag gwneud camwedd. Mae wedi arbed ei was rhag gwneud camwedd.
O na fydde'r arglwydd yn ein achub ni a'n atal ni rhag gwneud pob math o gamweddau. Ond mae angen bod ni'n gwrando yn dos fel Dafydd ac yn fodlon cael ein tynnu lawr. Yn fodlon cael ein darostwng. Oedd e'n golygu fod Dafydd, y brenin, yn cydnabod o flaen Abigail, y fenyw yma sydd yn neb. Ti'n iawn. Diolch. Diolch arglwydd a diolch Abigail am fod yn ifydd i alwad yr arglwydd a dod a sefyll a gwneud rhywbeth mor ddewr mwyn ynghadw fi rhag y fath gamwedd. A chi'n sylwi beth sy'n digwydd ar y diwedd, beth sy'n rhyfeddol yw, doedd dim angen i Dafydd i boeni am Nabal. Mae'r arglwydd wedi delio gyda fe. Ar ôl 10 diwrnod mae'n cael ei daro lawr gan yr arglwydd ac yn marw. A sylwch chi cyn hynny, pan mae Abigail yn adrodd ar hanes, mae'n caledu ei galon, fel carreg, wrth glywed yr hyn sydd wedi digwydd. Dyw e ddim yn llawenhau yn y peth. Dyw e ddim yn diolch i Abigail. Diolch Abigail am amlygu pwrpasau Duw i Dafydd. Diolch Abigail am fod yn ifydd i'r arglwydd. Mae'n caledu ei galon, chi'n sylwi? Mae'n mynd ymhellach i ffwrdd o'r arglwydd, fod yr arglwydd wedi amlygu hyn iddyn nhw. Mor aml mae hynny'n gallu digwydd heddi hefyd. Ond i ni te, pe na i chi yn sefyllfa Dafydd neu yn sefyllfa Abigail, mae yna heriau i ni, dos e. Fe allwch chi fod fel Abigail yn hun, mae'r arglwydd yn ei alw a'i promptio ar adegau, i fynd a sefyll o flaen rhywun, neu fod yn ganolor i rhywun. Peidiwch â di-ystyru eich hunan o ran hynny, mae hwnna'n bwysig. Pan chi'n edrych ar sefyllfa Abigail, oedd popeth yn ei erbyn hi. Oedd hi'n briod a ffwl, oedd hwnna ddim yn help, ond yn fwy na hynny, oherwydd y cyd-destun, nath Alun rhoi look bach diddorol i Elen fyna, jyst ergw. Dyna pam yn ei chwerthin. Nid edrych ar Alun ac yn chwerthin. Rhag ofn. Ond nid yn unig hynny. Yn y cyd-destun yma, oedd hi yn un oedd yn cael ei thrin fel neb yn ei chymdeithas. Oedd hi neb. So pwy oedd y neb yma i sefyll o flaen y brenin? Ac i ddweud, mae'r arglwydd yn dweud hyn wrth y ti. Wel, pwy oedd hi'n negesydd yr arglwydd? Oedd hi'n dod gyda gair yr arglwydd. A pan i ni'n sefyll, pan i ni'n sefyll o flaen rhywun gyda'r efengyl, pan i ni'n sefyll o flaen rhywun gyda gwirionedd falle am lle maen nhw'n sefyll yn ysbrydol a bod angen cael ei argyhoeddi o bechod, beth bynnag yw e, os i ni'n gwneud yn enw'r arglwydd, gyda arweiniad yr arglwydd, mwyn yr arglwydd, mae'r arglwydd yn mynd i anrhydefu hynny, oherwydd i ni'n mynd yn ei enw fe, gyda'i awdurdod e. Mae'n bwysig. Pwy ydw i ddweud wrth eraill mae Iesu yw goleini'r byd? Pwy ydw i, pechadur, i sefyll o flaen pechaduriaid eraill a dweud ei bod nhw'n pechaduriaid? Negesydd yr arglwydd. Dyna pwy ydw i. Gwas yr arglwydd. Chi'n sylwi pa mor aml mae hi'n dweud beth yw ei job hi? Gwasanaethferch yr arglwydd. Mae'n dweud tro ar ôl tro. Ydy ni'n weisio yn yr arglwydd? A dyna sydd chi'n gweld eich hunan? Beth bynnag mae'r arglwydd yn galw fi wneud, beth bynnag y risg yw ei hynny, dwi'n mynd i fynd. O'n i'n darllen commentary gan Dale Ralph Davies ar hwnna. Dyma fe'n dweud rhywbeth fel hyn. Ych chi'n cael eich galw i ffyddlondeb ac i ffyddlondeb i air yr arglwydd, beth bynnag eich handicap. Ac o'n i'n hoffi hwnna. Beth bynnag eich handicap, beth bynnag chi'n teimlo sydd yn eich dal chi'n ôl, mae digon o esgusodion, yn dweud, fi'n fenyw, fi'n rhaid i'n abal, ac yn y blaen ac yn y blaen. So ni'n wrando arno i. Ond os yw'r arglwydd yn galw, ein gwaith ni yw bod yn ffyddlon a gadael i'r arglwydd i wneud y gweddill. Yr arglwydd sy'n argyhoeddi. Ac yn ola, os i ni yn sgidiau Dafydd, os i ni'n un falle sydd wedi mynd tu fas i ewyllus yr arglwydd. Os i chi, os wyt ti wedi mynd y tu fas i ewyllus yr arglwydd, a ti'n byw bywyd dy fwyn dy hunan, nid mwyn ei ewyllus wyt ti'n mynd i gael dy ddarostwng. Wyt ti'n mynd i gydnabod
a dod yn ôl a clodfori'r arglwydd. Dyna'r alwad fan hyn. Mae e'n dymuno i ti fyw mewn i fuddod iddo fe. I ti fyw mewn perthynas gyda fe. Mae wedi gwarchod Dafydd, mae wedi tynnu fe nôl gyda'r reins yna. Ydy hynny'n wir i ti y bore yma falle? A gweddiwch falle fod e ddim yn wir i chi ar hyn o bryd, clodforwch yr arglwydd am hynny, ond byddwch yn ymwybodol fod na ffyrdd grasol mae'r arglwydd yn ei defnyddio trwy air, trwy ysbryd, trwy'r cydwybod, trwy ein gilydd, i'n tynnu ni yn ôl. Na chi raslo ni'r arglwydd. Fod e'n un sydd yn fodlon peidio gadael i ni wneud camgymeriadau fel yna. Mae'n rasol yn ein tynnu ni nôl. Dim ond i ni wrando a plygu iddo fe. Clod i'w enw. Amen.